Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ kaꞈ teˇ nyi ma bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ 2026 hk'aw June ha pa 21 nyi shinˉ nyi laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Bon maˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 31. Awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ htaꞈ chiˇ k'ai piˇ ve hk'e, choˬ kaˬ lo hk'a gaˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ k'ai laˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ taˍ peuˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa ve laꞈ hpehˇ k'aˉ 1992 hk'awꞈ le, Barcelona Olympic te kuiˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇ miˬ ve le, Derek Redmond tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, awˇ ha miˆ ve g'uiˇ eˍ daꞈ kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ g'uiˇ ve yoˬ. Hk'e te g'uiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw leh shu aꞈ kehˉ gehˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ pa taw, yawˇ lehˬ naˍ baꞈ teˇ shi g'a tuˬ yoˬ tehꞈ a shu kaꞈ htaˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'e te g'uiˇ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo 150 miˆ, 150 meter hk'e ve gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ jaˇ leh yawˇ awˬ hpfuhˍ teh ve faˆ shaˍ chi tzuhꞈ e shiˍ leh g'uiˇ maˇ g'a-oˬ. Neˇ le neˇ le te paiˍ sheˍ ve, k'awꞈ gaˆ tu la leh neˇ le neˇ le te k'awꞈ te k'ai chehˇ ve oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ chaw pawˆ tawˆ la ve, oˇ shaw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ htiˍ baˬ leh yawˇ geh g'uiˇ k'ai leh yawˇ htaꞈ cawˬ tu piˇ ve, yawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve awˬ hk'e ceh ceh maˇ te kaꞈ yaꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve htaˇ oˇ hpaˇ chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Derek Redmond chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, yawˇ, Ngaˬ pa-oˬ, yawˇ awˬ pa law ce k'oˆ ma, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ oˇ hk'a zuhꞈ hk'a lehˬ k'ai gaˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ pa taw yawˇ kaꞈ, Oˇ hk'e yoˬ law k'o, nawˬ maˇ k'ai gaˬ-oˬ k'o, htawˇ nehˆ htawˇ nehˆ te leh awˬ hk'aw leh k'ai chehˇ ve kehˉ chi a pa, a pa laꞈ k'aˉ hk'oˆ k'oˆ, a pa laꞈ k'aˉ hk'oˆ k'oˆ a, a pa nawˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ k'oˆ leh, hkui sheh naˬ ve teˇ paˉ awˬ chiˇ a leh teˇ paˉ daꞈ ve teˇ paˉ awˬ k'o, laꞈ sheh k'o awˬ pa laꞈ k'aˉ hk'oˆ laꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'oˆ hk'e te k'oˆ a leh nyi a nyi a hk'e te ceh daꞈ leh, oˇ awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ k'ai taˍ ve ce. Oˇ hk'e te g'uiˇ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ leh chaw mawˬ lonˉ hpoˆ nyi a ve a hk'awꞈ meuˬ 5000 g'aˇ hk'a cawˬ k'o, hk'a peu-eˬ hpoˆ tu leh laꞈ sheh hpoˆ hta leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa ve laꞈ hpehꞈ k'aˉ chi ve lehˬ, le, Derek Redmond tehꞈ meh ve chi hpaˇ yawˇ dawˇ law taˍ kuiˬ, oˇ dawˇ law taˍ kuiˬ awˬ lo hk'a lehˬ gaˬ tuˬ awˬ pon awˬ pa ve laꞈ hpehꞈ k'aˉ chi yawˇ htaꞈ kanˍ chiˇ taˍ piˇ leh shiˍ k'ai piˇ taˍ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 31 awˬ hk'aw lo, awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ htaꞈ chiˇ k'ai piˇ ve hk'e k'oˆ ve law le, Laˇ hoˍ ve awˬ hk'aw chiˇ k'ai piˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ htaꞈ laꞈ pehˇ k'aˉ hk'oˆ chiˇ taˆ leh k'ai ve hk'e le, awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha shiˍ k'ai taˍ ve awˬ lawn, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha chaw awˬ pa yaˇ chiˇ taˆ leh k'ai ve hk'e le te piˇ taˍ ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve laꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'aw lo chiˇ taˆ leh k'ai laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chaw teˇ g'aˇ ve laꞈ hpehꞈ k'aˉ k'oˆ ve chi, hawˉ ve naˍ naˆ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ laˇ taˆ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ pa teˇ g'aˇ ve laꞈ hpehꞈ k'aˉ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve, yawˆ yan piˇ ve awˬ pa ve awˬ nyi tehꞈ yehˇ chehˇ-aw. Mvuhˇmiˬ laiˉ piˆ maˇ yehˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ maˇ-oˬ ve k'o, yaꞈ nyi awˬ pa ve awˬ nyi tehꞈ yehˇ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa ve laꞈ hpehꞈ k'aˉ tehꞈ g'a k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ taˇ jaw le. Iˉ kaˆ uiˍ la ve, iˉ kaˆ uiˍ la ve pa taw leh awˬ hk'aw suhˆ baˆ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ chi awˬ e awˬ yaˇ chiˇ a ve, awˬ e chi awˬ hk'aw leh awˬ yaˇ taˆ a ve, awˬ yaˇ chi kaꞈ tawˇ yaw puiˉ la-oˬ ve, Ngaˬ e ngaˬ e-oˬ, iˉ kaˆ hk'e ceh uiˍ chehˇ kaꞈ ngaˬ pa a mawˬ le k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, awˬ e awˬ yaˇ suhˆ baˆ hk'oˆ, suhˆ baˆ hk'oˆ mui a ve, suhˆ baˆ oˇ ve awˬ hawˉ awˬ pa chi chaw laꞈ k'aˉ te hk'e te kaˬ leh taˆ chiˇ a ve k'o, awˬ pa taˆ chiˇ a ve, awˬ hawˉ chehˇ ve awˬ pa awˬ yaˇ awˬ maˇ mawˬ. Awˬ pa awˬ chehˇ a leh, behˇ k'oˆ a laˇ ve awˬ e a k'o, awˬ yaˇ chi mawˬ ve. Awˬ pa iˉ kaˆ hk'aw suhˆ baˆ awˬ hawˉ te laꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'oˆ kaˬ chiˇ a piˇ ve k'oˆ ve, kaˬ tuˬ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa mawˬ tuˬ ve chi haˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'aw awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ aˉ poꞈ g'a te veuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw nyi ma k'a peuˬ a, anchor le, 教书 maˇ hkawˇ k'o 教书 k'oˆ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ hpaˍ deh gaˇ k'o, mawˇ iˉ kaˆ hk'aw hpehˇ kuiˬ ve sho k'uˉ k'awehꞈ lonˉ ve awˬ ha te ve yoˬ le. Sho k'uˉ k'awehꞈ lonˉ ve awˬ ha. Awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, sho k'uˉ k'awehꞈ lonˉ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, g'a heuˆ sha hpawˇ teˇ maˬ chi oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo deh ve, iˉ kaˆ hk'oˆ teuˇ chiˇ a ve, oˇ iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e cawˇ ve maˇ k'ai. Taꞈ iˉ chehˇ a ve chi oˇ hk'e tawˍ miˬ chaˇ Shaw k'uˉ k'awehꞈ lonˉ chi mawˇ k'uˉ tiꞈ a ve, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo naˉ jaˇ kuiˬ lo chehˇ a kaꞈ chaw oˇ maˇ k'ai. Htaꞈ ma pa taw le, shaw k'uˉ k'awehꞈ lonˉ chi mawˇ naˉ jaˇ kuiˬ lo k'uˉ tiꞈ a ve, G'uiˬsha hpawˇ chi hkeh naˇ naˇ maˇ k'ai mawˬ, maˇ hpfuhˆ e mawˬ, iˉ kaˆ hk'aˇ suh maˇ k'ai mawˬ, zuhˆ e yoˬ k'oˆ ve hk'a peuˬ chaw mawˬ maˇ g'a ve shaw k'uˉ k'awehꞈ lonˉ chi awˬ hawˉ k'uˉ tiꞈ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo zuhˆ hpehꞈ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve zuhˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ mawˬ g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ k'o yehˬ shehˍ ma leh oˇ ve htaꞈ tiˉ mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na zuhˆ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ bon iˉ kaˆ hk'aw shaw k'uˉ k'awehꞈ lonˉ k'uˉ a ve hk'e le, awˬ pa teˇ g'aˇ kanˍ chiˇ a ve, awˬ pa teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo chehˇ leh kanˍ chiˇ a ve k'o k'o, awˬ pa chi mvuhˇ hpe chehˇ paˍ maˇ heˆ. Laꞈ k'aˉ hk'oˆ laꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'oˆ taˆ a ve hk'e le te awˬ vuiˬ yuˬ paˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa ve laꞈ hpehꞈ k'aˉ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ awˬ pa laꞈ k'aˉ hk'oˆ taˆ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ awˬ pa taˆ ve yoˬ k'o, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka nehˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ paw nyi gaˬ laˇ k'o, teˇ g'aˇ le ve paw nyi te ve awˬ nyi ma teˇ hpaˍ kuˬ piˇ ve caˇ ve dawˬ ve pawehˇ te ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ puiˉ a tehꞈ dawˇ leh mvuhˇ shawˉ k'o yaˇ chi teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ g'a ve Yawˇbaˆ k'oˆ ve chi, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon laꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'oˆ taˆ ve awˬ pa hpehꞈ ve, ha lehˬ tuˬ pyawˬ pawehˇ kaꞈ yawˇ te piˇ ve, peuˬ k'o bon te ve bon lawˬ ve G'uiˬsha lawˬ hkawˇ ve kaꞈ yawˇ ceh tiˉ te piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw awˬ pa k'oˆ ve chi yehˬ k'a hk'aw paw hkuˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Co hpawˇ ha hpawˇ lo hk'a dehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a ve htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ ga piˇ paˍ g'a te ve awˬ hoˉ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Co hpawˇ ha hpawˇ lo maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, awˬ vuiˬ hk'a biˇ g'a yuˬ ve, awˬ pa ve laꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'oˆ lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ la tuˬ ve awˬ vuiˬ laꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'oˆ g'a taˆ ve mehˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ vuiˬ g'a k'awꞈ yuˬ sheˍ. Yawˇ ve laꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'oˆ chi, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 45 ka naˉ 6 te leh 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Yoˇsehꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, meuꞈ ve kaˇ ve awˬ suhˍ hk'awꞈ teˇ hkawꞈ nyiˇ hk'awꞈ teˇ poˬ sheˍ ngaˇ hk'awꞈ cawˬ sheˍ. Chi pa taw awˬ a pa taˍ leh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ haˉ kuiˬ laˇ leh cawˬ haˉ laˇ-oˆ. Ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve, caꞈ laˇ taw laˇ tuˬ ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh lo k'ai leh yawˇ hui po chehˇ kuiˬ Gawˇsheˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ kaꞈ k'awꞈ ca piˇ leh oˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ chehˇ tcuh tuˬ ve k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ ve maˇ hkawˇ k'o shaˉ g'oˇ neˬ yeˇ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh g'a chehˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yoˇsehꞈ chi yawˇ laꞈ k'aˉ hk'oˆ lo taˆ ve hk'e te awˬ vuiˬ yuˬ piˇ ve g'a mawˬ ve. Yaꞈ pa taw, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ daꞈ k'o, faˆ ngaˇ awˬ hinˉ awˬ meunˍ hkeh jehˇ g'a ve k'oˆ ve hk'e leh, Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ pa taw, yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi chaw suhˍ chi g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ paˇ awˬ kui mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ kaꞈ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ hk'a biˇ taˆ g'aˇ ve k'oˆ ve Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'aˆ lawˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ awˬ pon, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, laꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'oˆ lo awˬ vuiˬ hk'a biˇ g'a taˆ ve, g'a taˆ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te taˆ g'a tuˬ loˍ ve, Yoˇsehꞈ hk'e le te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tcuh taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw te caˍ te taw laˇ ve, a lo ngaˬ e awˬ chiˇ te ve mehˬ jaˇ le, ngaˬ e awˬ chiˇ te ve caˇ maˇ bvuhˆ hk'awꞈ k'ai, ngaˬ e awˬ chiˇ te ve a dawˇ nawˇ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui awˬ e a tiˉ k'oˆ chehˇ ve, awˬ e a tiˉ ya chehˇ ve, awˬ chiˇ chi hk'e te g'a caˇ tuˬ, awˬ chiˇ hk'e ve g'a caˇ tuˬ, awˬ chiˇ hk'e te caˍ laˇ g'a tuˬ awˬ pon a shu te ca-e laˇ ve le. Awˬ pa ca teh ve, awˬ pa ca teh ve k'o maˇ mawˬ. Awˬ pa awˬ chiˇ awˬ maˇ te law. Awˬ e tiˉ te ve law. Awˬ e a tiˉ dawˇ ve, awˬ pa teˇ hpaˍ ha k'aˉ tuˬ tuˉ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, g'a yuˬ ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, g'a caˇ ve maˇ g'a caˇ ve k'oˆ ve chaw awˬ pa hk'oˆ tiˉ cawˬ ve, awˬ pa laꞈ k'aˉ hk'oˆ leh taˆ g'a k'o lehˬ, awˬ e kaꞈ awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chu chu peꞈ peꞈ daꞈ daꞈ jehˇ jehˇ kehˬ lehˬ, nyi sha ve awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ, awˬ pa ve laꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'aw lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ vuiˬ kaꞈ g'a taˆ ve yoˬ k'oˆ ve. Leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, awˬ pa laꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'aw lo taˆ laˇ ve htaꞈ maˇ heˆ k'o chiˇ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ k'o, yehˬ k'a chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Awˬ pa maˇ cawˬ ve, maˇ heˆ k'o awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve yehˬ k'a, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ leh awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve, awˬ pa maˇ cawˬ ve yehˬ k'a k'oˆ chi, haˍ ve teuꞈ ve lehˬ leh ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ-oˆ k'oˆ ve G'uiˬsha tawˇ g'a piˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, chaw shawˍ baˬ ve, fuiˍ baˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ oˬ hkeˬ ve, a sheˍ maˇ piˍ-o ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'o le, teˇ hk'e g'a mawˬ ve. Eˇliˇshehˇ awˬ co-e k'o mehˇchawˇma teˇ g'aˇ k'o, yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve k'o jeˬ shawˍ yuˬ-a k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ jehˬ mvuhˇ hk'oˆ hk'a biˇ ca hpoˆ tcuh leh hk'a biˇ ngeuˍ kuiˬ tcuh leh oˇ kaˬ lo hawˇ leh jeˬ shaiˍ tcuh leh yehˬ k'a awˬ pon awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo laꞈ k'aˉ hk'oˆ taˆ laˇ tuˬ ve awˬ pa maˇ heˆ k'o chi taˆ laˇ tuˬ ve awˬ pa teˇ g'aˇ maˇ cawˬ laˇ k'o, yehˬ shehˍ ma awˬ pon kaꞈ g'a hpeˆ dawˇ ve maˇ sha tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˉ meˍ leh Luˇ htaꞈ nyi Yaꞈ hk'aˇ, bawˇ zaˆ cawˬ laˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ a shiˍ piˍ ve naˉ, oˇ hk'e hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ taˆ piˇ ve laꞈ k'aˉ hk'oˆ taˆ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi maˇ g'a hkanˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o, g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ. G'a haˍ g'a g'awˇ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo daꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'aw lo taˆ ve k'oˆ tuˬ laˇ, chi leh awˬ hk'e chi k'ai laˇ ve naˉ, kawˆ tuˬ dawˇ ha kuiˬ kaꞈ k'o chi k'ai laˇ ve hk'e le, te taˉ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo iˉ kaˆ hk'aw lo kaˬ chehˇ a leh, hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, laꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve cawˬ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ tuˬ yawˆ yan tuˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ tuˬ, yawˇ hui chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ te piˇ g'a tuˬ awˬ pon leh, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le. Heh jaˇ ve ciˬ k'oˆ ve chaw hk'ehꞈ la ve le, ha tehꞈ k'o chaw maˇ hk'ehꞈ kaꞈ ciˬ hk'ehꞈ puiˉ ve. Heh jaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ le, hkeuꞈ jaˇ ve a pa taw leh co maˇ zuhˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw suh maˇ zuhˬ vaiˇ jaˇ ve kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve law. Chi pa taw chi hk'e te hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, laꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'aw lo taˆ laˇ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ piˇ, nyi ma sha piˇ, yawˇ hui loˍ ve hk'e hk'a leh ga piˇ, te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ vuiˬ yuˬ a laˇ k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ chi lawˬ lehˬ k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ lawˬ lehˬ k'ai ve htaꞈ pa taw, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve, awˬ pa ve awˬ g'aˇ, awˬ pa ve laꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'aw lo chehˇ a ve mehˬ ngaˬ hui k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui geh nawˬ chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon pa taw, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ maˇ toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ taˉ laˇ leh, bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ mawˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ nyi tehꞈ shawˍ taˍ ve pa taw, awˬ pa awˬ nyi hk'a te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, yehˬ k'a teˇ maˬ le le, a shu yawˇ ve awˬ pa ve laꞈ hpehꞈ k'aˉ hk'aw lo chi taˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ pa teˇ hpaˍ taˍ uiˍ puiˉ ve, yawˇ ya puiˉ ve, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, awˬ pa teˇ hpaˍ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ vuiˬ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuh hti la ve awˬ yanˇ taˍ leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'aˬ kaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ ve bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a lehˬ ha lehˬ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ nu tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ gu taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˇ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ hk'aw lo bawˬ leh ca chehˇ taˍ ve, ca guiˇ toˇ taˍ ve maˇ te leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ na leh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. A poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haꞈ yaˇ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ maˇ kaˇ leh maˇ k'ai gaˬ leh aˉ hk'aw chehˇ ve awˬ pon k'o, teˇ g'aˇ le le bon yehˬ k'ai leh bon ca chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ loˍ ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e k'o awˬ pa awˬ e loˍ ve awˬ bon, yehˬ yaˇ k'a yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ-oˬ. A shu yawˇ te yaꞈ ve baˆ leh, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a deˇ deˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, bon yehˬ maˇ cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ leh shu geh g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ leh k'oˆ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ shi ma sha hpawˇ hawꞈ daꞈ leh teˇ geh bon lawˬ k'o G'uiˬsha na yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ yehˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo coˬ daꞈ taˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh oˇ yuˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ mvuh ve hk'a lawˬ hkawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ biˇ chehˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a hpehꞈ ve Hkriꞈ maˇ cawˬ yaˇ, teˇ g'uiˬ cuˇ awˬ hk'aw a veuˬ lawˬ yawˇ yaˇ lawˬ, tuꞈ kaꞈ kawˆ ve hk'a peu-eˬ yawˇ g'a kaˇ leh, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yaˇ lawˬ leh hk'a suh peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, mawˇ hk'aw yawˇ maˇ peuˬ taˍ. Awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˇ hui-oˬ, a hpehꞈ ve lehˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yoˬ. A hpehꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, maˇ cawˬ k'o, shu hk'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ chehˇ teˇ chi nyi leh, yawˇ hk'a suh cuˇ k'ai-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ hui htawˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ htaˇ cawˬ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ mawˬ taˍ kaꞈ ve, Yeˍsuˆ ve nyi ma ngaˬ hui hk'aw cawˬ piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ a hpehꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, mawˇ hk'aw yawˇ maˇ peuˬ taˍ. Awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˇ hui-oˬ, a hpehꞈ ve lehˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yoˬ. A hpehꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, maˇ cawˬ k'o, shu hk'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ chehˇ teˇ chi